plito, sé di ton rouz, sa ? Ah, té, la poin méyèr ke sa. La poin méyèr ke sa ? Kan ou sa, fo pran sa, sa. Bien fé in bon ti zafèr avèk sa. Ah bon ? Hein. Ah, an plis, out kouto i koup bien. Ah, bin oui, bin. Bin, na di mèrsi a mésyé té la. Koman i lé, Bernard ? Bien, ou lé bien ? Sa va, sa va, sa va. Ouais. Mèrsi pou lo kouto. Ouais, i fo de nou ashté dé troi kouto konmsa. Hein ? Oui. Ah, di mèrsi Malo osi. Hein ? Lé bon, OK. É sa, sé in ton rouz. Konmsa, nou pé fé di tartar avèk sa, parske la, li lé fré, hein, té péshé yèr, hein. Nou va remèrsié nout poissonnier du koin, dan bor shomin, hein. Parske nou néna in poissonnier dan bor shomin, nou. Erèzman nou lé dan la mèr. Hein, poissonnier Idam. Idam, erèzman nou lé dan la mèr, hein. É la, ou sa par fé tartar, parske nou la di konmsa ke Angela i èm bien, Angela Devi i èm bien tartar, li, mé Krishna la di amoin fé pa. Hein ? Parske la pa asé pou tout lo moun, pétèt. Parske nou néna dé troi pèrsone aprémidi. Hein ? Nou la fé rienk pou nou dé, ou, Bernard ? Nou la fé rienk pou nou dé, ou ? Hein ? Avèk in ti lapéro. In ti lapéro ? Ah bon ? Hein ? In ti pé pèrsi dési. Lé bon. Hein ? Mé solman, lès amoin fé. Ah, ou fé. Amoin fé. Lé bon ? Lé bon, hein ? OK, alor. Son boush lé fin, èl la di rienk pou moin é li. Hein ? Hein, son boush lé fin. Bon, sé amoin ki fé. Nou nora in ti pé pou tout lo moun. É ou koné koman nou pran osi dan barom. Donk, tout si dan barom, la boush lé fin, sa. Lé bon, lé bon. É ou, Toto, ou sa fé in masalé avèk ? Ah oui. Hein ? In masalé lo ton. Ah oui. Hein ? Lé bon ? Oui. OK, alor. Toto, ou alim sa ? Non. Gard sa, koman lé zoli. Lé zoli, hein ? La poin san kayé, rien dedan. Non, non, lé bien rouz la, hein ? Trè bien. É Toto koup ali an ti kib konmsa pou masalé. Hein ? É masalé, é kan ou fé masalé lo ton konmsa, sé in ot téknik ankor, hein ? I fé pa revnir, ou fé revnir ? Téknik, la poin téknik. La poin téknik ? Hein ? Tout lo moun i koné koman i fé masalé lo ton, bien sir, hein. Ou kroi ? Ouais. Mé sa, kan in moun i gard sa la, hein, i va di konmsa, sé plis in ton pou fé in tartar ke pou fé in masalé, parske lo ton la, tèlman li lé zoli la. In tartar, lé zoli. Ah ouais, ouais. Voilà. Ah, mé la, fo pran bon pi la. Nou la di sa zordi. É sa, koup fin konmsa, sa sé pou fé in ti tartar, hein, tout suit a koté konmsa, hein. In antré. Bin ouais. Hein, zordi, tout nou lé o ton, nou, zordi, hein. Bin. Toto, sa sé salad de la kour. Lé pa tré zoli, hein, mé lé pa grav, hein. Li va alé pou nou, nou. Hein, li va alé, hein, parske, bin la, kan lo salad lé pa tré zoli, i vé dir ke li lé bio, hein. I vé dir li lé bio. Bio, la, an plis, li lé bon. La pa u de trètman, pa u rien, li lé zoli. É donk, sé in ti pé zoignon lé ashé. Parske la, apré, dan lo tartar, sak nou sa fé, sa mèt in ti pé de flèr de sèl, lay, zinzanm, mèt pa piman dedan, moin. Ah non. Ah, hein, parske la, tout lo moun i manz pa piman. Ou koné, apré, mi pans ke piman i gat lo gou lo poison, ou trouv pi lo gou lo poison kri apré. Bin, hein ? I a in ti konbava fin, mèt in ti pé dési isi, donn in bon gou. Mé mi trouv osi ke konbava lé in pé tro for osi. Gat ali. I fo k'ou na lo gou lo poison mèm, hein. Mé la savèr konm, koman i apèl lo mésyé la ni isi la ? La fé son tartar la. Hein. Sé pli son non. Ah ouais, ouais, lékip de tartar, ouais, lékip de tartar, mieux vaut tard que jamais, la. Ouais. Ouais. Kan i mèt la savèr de mang, la savèr tout, fransman, ah non, lé bien osi, bin. Lé délisié, hein. In ti gou péi, lé bon, hein. Voilà, hein. Bon, voilà. Donk, dan lo mien, mi mèt sèl, in ti pé de poiv, de lay, du zinzanm, dé zoignon konmsa, in ti pé de salad ashé dedan, é apré, pa de siav dedan, hein. É avèk in bon ti trik bien frapé, hein, fin. Hein ? In ti vin blan a koté. Ouais, i pas bien, hein ? Lé bon. Nou va oir sa talèr. Lé bon. Tomat, tout zépis, tout la ou a out masalé, lé bon la, hein ? Eh, mé sa, sa i kui vit sa, non ? Oui. In instan, sa i kui sa. Ou fé ali konm poison la, alor, sé ou fé in sos apré, out sos masalé pou larg dedan. Bin ouais. Ah, bin ouais. Bin ouais. Sa i fé pa revnir sa, bien, hein ? I fé pa revnir, hein. Non, non, zamé. Sinon, sa tro dir, hein. Ah ouais, ah ouais. Sa, i mèt dan lo fé in instan, i kui. Ah, dan lo fé in instan, hein, voilà. Alor, Jean-Claude, té, ou la fine komansé ? Oui, bin la, mi fé in ti pé koton mili dedan. Ouais. Parske dan mon tartar, konm ma di talèr, de sèl, flèr de sèl, hein, pa de sèl, hein, flèr de sèl, in ti pé de poiv o moulin. É apré, de lay, zinzanm, hein, épi lé zoignon finman ashé konmsa. Ouais. Épi in ti pé de koton mili dedan. Ouais. Épi apré la, lo sitron. La, nou na du sitron konmsa. Sé sa. Mé sinon, nou, la, Daniel la parti shèrsh dé sitron de la kour pou moin, la, la. Dakor, ouais. Le sitron de la kour, in ti pé pli oranzé. Donk, du kou, nou va pétèt itiliz le sitron de la kour. É avèk sa, mé le sitron, la, i mèt pa tout suit, hein. I mèt talèr, hein. Talèr, dakor. Épi, rogard sé salad ke nou néna la, hein. Lé pa zoli, mé sé dé salad de la kour, sa lé bio, ma fine lavé é tou. É sa, lé salad, sé zis pou dékoré in ti pé. É sak nou sa fé, sé ke nou sa pran dé vérine, dé ti vèr a vin, koi, dé ti vèr a vin, trankil, la, hein. É nou sa fé donk dé ti vérine konmsa. Ah bon ? Épi apré, kan shakinn i ariv, i pran in vérine, in vérine, épi shakinn i pran sa vérine avèk son ti kuiyèr, épi i manz dedan konmsa. Lé bon. Bon. Excellent, sa. Bin voilà. Hein ? Sa va, alor ? Lé bon, sa va. Lé parti. Parti. Alé, la, kosa ou sa fé la ? Ou koné, moin, mi lé konm Toto, kan Toto i kuizine la, la, li fé revnir son bann viann, par égzanp, apré, li trap tout, li larg dedan pou li mélanz. Bin, moin osi, parèy, dan mon tartar, lé zoignon, mi larg dedan konmsa. É ou lé pa parèy, Toto, mi, mi fé konmsa, dedan, la, mi sa mèt mon sèl, mon zinzanm, mé mon zinzanm, i fo ke Toto i fé, parske Toto i di amoin konmsa, kan li va miksé le zinzanm avèk lay la, hein ? Lay la fine, machin, hein ? Lay la fine, zinzanm, fo alé rodé dan la kour, hein, i fo sa rod le zinzanm dan la kour. Voilà. Pétèt, atann, néna in ti pé. Ouais, atann, gard, hein. Rogard la, na kaloupilé la, hein. Rogard kaloupilé. Sa, sé pou le masalé, sa, hein. Masalé, i mèt pa dan tartar, sa, hein. Non, sa i mèt pa dan tartar. Hein ? Rogard la viann pou le tartar, koman lé gayar. Pou le masalé. Rogard sa, hein. Hein ? É sa, la, bann zafèr konmsa, moin, mi manz in kou konmsa, rogard sa. Hein ? Hein ? Lé bon, hein ? Kou konmsa. Mé nou, i di pa fé masalé ansanm, hein ? Gaspiy lé zafèr, non ? Sa lé rouz, la. Lé bon, hein ? Ah ouais, korèk, sa. San sèl, san poiv, san rien, konmsa mèm. Voilà. Donk la, dan mon tartar la, ou la vi konm la razout la, lé zoignon, ma la razout le kotomili, é la, la, hein, parske dan in tartar, i fo pa mèt de sèl fin, machin konmsa. Sé flèr de sèl, parske i fo ke le sèl i krom in ti pé dési, hein. Pa bokou, la, konmsa, la, sé, hein. Voilà, de sèl. É ladan, mi néna donk le zinzanm é lay ke Toto la bien voulu kraz pou moin. In ti pé konmsa dési. É la, hein, bien sir, hein, mi suiy in ti kou mon min. É la, nou va itiliz in luil, mé in luil d'oliv, hein. Parske ou pé mèt de luil ziokat, si o ka ou, hein. Mé sa, sé luil d'oliv, in kamarad anou, sa i apèl Velika, luil d'oliv, hein, extra vierge. Sé in luil d'oliv ki pé fèr de lasézonman é osi de la fritir. É nou fé in ti koukou a nout kamarad ki lété l'ex patron de la Chambre de Commerce de La Réunion, monsieur Magamoutou, hein, ki aktièlman produi sèt luil-la in ti pé, anfin, li produi sa an Grèce laba, épi apré, lé vandu in ti pé dan tout lé grann sirfas isi a La Réunion, in luil ke nou itiliz, bio, hein, luil, hein, an tou ka, hein. Ouais, ouais. Donk voilà, in ti pé d'luil d'oliv dedan konmsa, nou aroz in ti pé konmsa. Pa bokou, parske moin, mi èm pa tro ke lé tro huileux, hein. É voilà. É la, apré, bien sir, nou mélanz ali bien, hein. Parske kan na poin d'moun, mi mélanz avèk la min, moin, hein. Mé la, konm néna d'moun, néna bonpé d'moun i gard dan télé, tousa, donk mi préfèr mélanz ali konmsa, hein. É la, mi san le grin d'sèl ki fé du bri dèrièr ma kuiyèr konmsa, la. Hein, i vé dir ke kan sa manz ali konmsa, la, hein, bin, ou sa santi ali, hein, le grin d'sèl kan i pas sou out boush, é sé sa ki fé tout la diférans, hein. Voilà. Bin, voilà. Donk, out tartar lé bon. Donk, in tartar ne serait pas un tartar s'il y avait pas son jus de citron. Mé bon, mi sa pa razout ali tout de suit, parske nou sa pa manz le tartar tout de suit, hein, nou sa manz ali talèr kan nora du moun va arivé, hein. É ou mèt pa dan le frizidèr 5 minit, si, mi sa mèt ali dan le frizidèr, voilà, hein. Dakor. Mé la, sak mi sa fé la tout de suit, dan in ti instan, nou va revnir apré. Mi sa pran dé fèy de salad konmsa, mi sa mèt o fon d'in ti vèr, ti vèr a vin, hein, in vérine, konm i apèl sa. Vérine, ouais. É la, mi sa razout in ti pé dési, hein, mi sa fé sèt ou uit, la, la kantité d'moun ke nou sera zordi. Ok. É mi sa mèt ali o frigo. É apré, kan nou va sort ali o frigo talèr, kan lé zinvité seront la, é la, nou va mèt le sitron dési. Dakor. Parske si mi mèt le sitron tout de suit, sa blanshi. Ok. Sa ni blan tout de suit, é apré, lé pa bon, la, la pi la koulèr. Sé pi du ton rouz, hein. Ou koné, bann Japoné, bann Shinoi, la, i fé bonpé de trik pou in ton konmsa, hein. Voilà. Voilà. Sé de larzan. Voilà. Mi pran in ti bout. Alor ? Lasézonman zis. Excellent. I mank zis in ti pé de trik, ma pa mèt de poiv dedan. Ah. Mé mi pans ke mi mètra pa zordi. Hein ? Sé mié, hein ? Le poiv, lé konm lé zantibiotik, sa, lé pa otomatik. Ouais. Konpran, hein, le poiv, hein. Kan ou mèt piman, ou mèt pa de poiv, é kan ou mèt poiv, ou mèt pa piman. Alor zordi, mi désid de ne pa mèt rien du tout. Ah, mé bon. Fé a out fason, sirtou. Voilà, voilà. Solman, sé pa moin la di konmsa ke lé zantibiotik, sé pa otomatik, hein. Sé la pub la di sa, hein. Ah bon, alor. Donk, sé pa moin, hein. Ok. Donk, mi koné pa, moin, hein. Mé pa médsin. Bon, sé bon. Ok. Sa va ? Nou revien in instan ? Lé bon. Lé bon. Alon ékout Toto. Lé bon. Alon ékout Toto. La, alor, mésyé Toto. La, ou voi, Toto tann fé revnir son ti lani. Le ti lani, konmsa i apèl sa, oh, hein ? Son silon, parske kan i fé in bon masalé, é bin, i fo ke le silon, li lé osi kroustiyan, lodèr i lèv, hein. Le gou lé diféran kan ou fé revnir konmsa ke kan ou fé pa revnir ? Non, bin, shakinn son labitid. Shakinn son labitid. É la, ou sa pil ali dan la, konmsa. Non, pil. Mi pé fé sak mi vé avèk. Hein. Ah bon ? Ou pé manzé kri konmsa, bonjour. Manzé konmsa. É bon. É donk la, sé pou le masalé de ton. Parske zordi, tout lé o ton. O ton. Tout o ton, alor. Bien, o ton. Hein, ou koné léksprésyon d'in ton, kan nou di in moun lé konm in ton. Non, sa, mi koné pa. Kan, défoi, konmsa, ou trouv in fanm, ou di konmsa, in madam, koi, hein. Èl i di konmsa, té, ma la vi in ton, voilà. Mé in boug osi, hein, sé in ton osi parèy. Mé ma zamé konpri poukoi. Parske mi trouv le ton lé zoli, moin. Bin oui, té. Hein, mé ma zamé konpri léksprésyon la. Li di vilin ou koi ? Bin, mi sé pa, moin. Mi konpran. Donk, pétèt domoun si i koné va di anou, mé moin, mi konpran pa. Fini out fraz, té, omoin mi koné. La di konmsa, la di, bin, tiens, yèr soir, ma parti dan in soiré avèk ke dé ton. Ah bon ? Ou konpran ? Donk, dé ton, sa vé dir, dé ton, sa vé dir dé gro, dé ron, koman ? Mi koné pa, moin. Sa va domann domoun, hein, bin, lès dé ti komantèr, sa, ti vé, apré. Bon, alé, nou sa kontinié. Bagay bèzman, alé, Alé, la, Toto, li la kontinié, la. Eh bin, sa fé revnir son bann légim, anfin, son bann légim, son bann zépis, hein, é avèk son bann zépis la, parske la, sa fé in masalé ton, mé sa fé konm in kari poison. Ouais. Hein ? In pé gro sèl dedan, tout de suit, hein. Voilà. Ou la vi koman li larg sa konmsa, hein ? Ouais, sa. Ankor éré, li la pa larg sa konmsa. Parske si li larg sa konmsa la, sé danzéré, hein ? Ah ouais. Hein. Zoignon, déza. Non, mé oblizé koz pou Toto, parske Toto, zordi, la pa tro la voi, on diré, hein. Malad, li paré ke li koz bonpé. Pa tro la voi. Malad, malad. Ah la la la. Toto, konm on diré an bon malgash, Bernard. Hein ? An malgash, konm on di, ah la la. Ah bon ? An malgash, i di azala. Azala. Azala, azala. Hein, voilà. Lé bon, alor. Bon, bin, ma lès aou dèrièr la kuizine, ma repran in kou la kaméra, lé bon ? Lé bon. Ok ? Piman, lay, de sèl. Piman, lay, zinzanm, hein ? Voilà, hein, piman, lay, zinzanm, hein ? Voilà. Safran, tout de suit. Hein ? De tout fason, ou la pa in sekré, Toto, hein. Fo mèt de luil, hein. Fo mèt de luil, hein. Fo mèt de luil. Si ou mèt pa de luil, sa i kroustiy dosou, lé an luil. Mèt de luil. Voilà, la, i fo mèt in pé de luil, sinon sa, la sos, sé pa bon, hein. Mèt la. É la, tout de suit, tomat. Toto, hein. Voilà. Konm ou la mèt piman, ou la pa mèt poiv, hein. Non. Non, le tin, ou pa mèt osi ? Non. Le tin osi, mèt pa, oh, hein. Kan ou fé masalé, mèt pa le tin. Non. Hein, parske dan le masalé, la, déza, souvan zépis, tout. Sa, moin, mi mèt. Hein. Ah, ou mèt pa. Ah bin, ou koné, la pa tout le moun i kuizine parèy, shakinn fé son manièr. Bin voilà. Mèt in ti pé de tin, sa pa dépann ali. Bin oui. Moin la vi in moun la vni, la fé in masalé kok, la mèt brèd mouroum dedan. Sa, moin la fé sa. Hein ? Bin, mon masalé kok, konmsa, voyons, té zoli, hein ? Ah la la, fodré in zour ou fé sa. Ma rofé proshèn foi. Ouais. Dèrnié foi, ma fé ali an off. Proshèn foi, ma fé ali bien. La mèm ninport ki gingn pa kozé, parske an Inde, i fé konmsa. Bin oui, an Inde, kan i fé dé masalé, parske nou sort an Inde, lé gars, nou sé rasine de l'Inde. Mèt brèd mouroum a la fin dedan. Donk nou oblizé fé parèy, ouais. Eh, laba, la, mon, nou va, dan ma rob laba, la, non, non, bin, non, non, la fin, laba, i... Ah, Ramon, fé amoin tout le tan. Non. La, zot dan batay ant Govinda isi dan Barom. Té, zot la, la, hein ? Ah, la, la sos lé bien. Mi koné pa ki sort Lafrik. Ah, ou sort Lafrik, pétèt. Hein ? Ah, non, mi sort pa Lafrik, moin. Voilà, mi sort l'Inde. É la, tout de suit apré, dèk sé fini, dèk lé tomat sont bien kuit, le ton dirèkteman dedan, hein. Masalé, fo pa mèt la, Toto, hein. Oublié. Oublié. Nou va mèt apré. Mèt pa. Mèt pa ? Fé in kari ? Non. Ah bon, nou di fé masalé, mé apré nou fé an kari. Hein ? Ah bon, kari, pa pli mové non pli, hein. Ah ouais, sé mèt dedan. Mèt kotomili la, non ? Ouais. Alor, la kotomili, alor. masalé. Ah, la, lo masalé, tout suit, la arivé. É li tann ramas amoin, moin, té, di amoin sa fé kari kréol. Li mèt lo masalé dedan. Mé étinn in pé de fé parske sinon lo fé lété tro for. Sa, sé tout sa. É la, lo masalé tout suit dedan. Apré, hein ? Kaloupilé, sa. Hein, sa sé masalé mami, sa. Gro bidon 5 lit konmsa, la, la, hein ? Na pou zoué. Hein, na pou zoué, hein ? Bon, pa di mami mèrsi pou son ti... Ah, fine di ali, fine di ali, mami Charlotte, mèrsi pou lo masalé. Hein. Parske la, pou lané, nou rienk sizièm moi. Hein. Donk, é sis moi. É pou lo ti rom, li la donn aou zordi, la ? Ah, bien, mèrsi. Hein. In ti rom, koman, hein ? In ti rom médikaman. Médikaman. Hein ? Rom la grip, pa di. Li vé pa nou malad. Li vé pa nou malad, bin oui. In ti pé dolo pou ke lo masalé. Ah, bin la, pa parèy poison, sa. La, pa parèy poison, la, hein. Non. Hein ? Parske li i rann pa bonpé dolo, li, hein. Ah. Mèt in ti pé dolo. Sinon, li va sèk. Voilà. Épi, i fo in ti pé la sos pou lo masalé osi, hein. Ah oui, masalé, in pé la sos dedan. Bah ouais. Apa kari poison rouz, i mèt pa dolo. Oui, kari poison rouz, i mèt pa dolo. Anfin, néna demoun i mèt, shakinn i fé son fason, hein. Mé lo méyèr, sé ne pa mèt dolo. Ouais, ouais. Koi ? Sa, i kouv. Ah, bin oui. Hein, masalé i kouv. Sé pa parèy. Pa parèy, li. Hein. Poison, sé poison. Pa shak poison lé parèy, hein. Ouais, oui, hein. Sèt-la, i fo son, i fo li kui dan la sos, hein. Fo li kui, i fo dolo, i rant dan la shèr é tout, hein, bien, tout sa i rant bien, hein. Donk, apré, i fo rekonèt ke lo boug lé kuizinié, sé pa in manèv. Ouais. Ouais. Li koné kosa li lé antrin fé, ouais. Toto, lodèr i san bon, hein ? Ah, déza. Ah, mé sa, kèk ki fé masalé, pa bon, non ? Hein, lodèr lé bon, hein ? É sa, ou mèt in ti pé la sos, la, sé in ti pé la sos, sa ? Ouais. La, sé in ti pé la sos, hein ? Bon, bien, la, mintnan, nou va pasé a sak i apèl lo drésaz, hein. Ouais. Donk, ou la vi, mintnan, dé ti vèr a vin konmsa. Donk, mi pran dé fèy de salad ke ma bien lavé avan, ouais, hein, mi kol ali dan lo koin konmsa, hein, ouais, zis konmsa, sa. Hein, pa bezoin bonpé, hein, fo mèt dé osi, parske nou néna bonpé konmsa, hein. Fo mèt dé konmsa. Hein, épi apré, bin, mi pran lo tartar ke nou lavé fé talèr é nou razout dedan konmsa. Si ou mèt in bonpé. Voilà. Ouais. Li lé konmsa. É apré, mi sa mèt ali o frizidèr. Frizidèr. É talèr, kan mi sora fini la, mi pran in ti sitron konmsa, mi koup konmsa, konmsa, avèk in ti kou su lo koté. É ma fé ali konm in ti koktèl konmsa, pou ke la pèrsone i puis pran son ti morso sitron, li aroz dési apré. Hein ? Ah, ok. La, non, hein, parske o frigo, ma pa bezoin de sa. Ah. Lé bon, la ? Lé bon. Hein ? Bin voilà, mi sa fé lézot. Ok, é apré, ma mèt tout o frigo, an atandan ke lé zinvité i ariv. Korèk, sa. Lé bon ? Bin voilà. Gérard, lui, comment il est ? Ça va ? Ça va, ça va, oui, ça va, ça va. Kanal Austral. Alors, tu es dans une émission de cuisine, là. Oui. Hein, du thon, tu connais les thons ? Oui, je connais les thons, poisson thon. Hein, à Maurice, il y en a beaucoup. Oui, il y a beaucoup. Hein ? Là, je vais goûter. Ouais. Je vais goûter. Alors, c'est du thon frais, là, du thon en massalé. Mais attends, attends. Vous avez raté quelque chose. Vous avez raté quelque... Bernard, ben, na pa rat kékshoz la ? Na rat kékshoz. Bernard, i fo alé dan frizidèr, trap pou zot, non ? Oui, Bernard sa trap in afèr dan frizidèr pou zot. Sa i lé. Hein ? Sa i lé. Ah, mi koné pa sa, ti yèm, hein ? Rougay bishik. In rougay bishik ? Non, non, mais, non, mais il faut poser les assiettes, il faut poser les assiettes, pose les assiettes. Allez, pose les assiettes, pose les assiettes. Moi, je préfère... Hein, il y a Bernard qui arrive. Et c'est moi qui ai fait, hein. C'est moi qui ai fait, hein. Voilà. En fait, c'est un petit tartare de thon dans ma spécialité, hein. Ma spécialité, hein. Ouais, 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 ouais. Gérard, s'il te plaît, fais-nous l'honneur. Allez, Gérard. Allez, Gérard, Gérard, viens, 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 viens. Il y en a pas beaucoup, mais on aura aussi assez pour Gérard, hein. Ça se boit pas. Ça se boit pas, ça se mange. Et il faut qu'on vous trouve la petite cuillère qui va avec. C'est juste assaisonné. Il n'y a pas encore le jus de citron, parce que le jus de citron, si on le met avant, après, la chair de thon devient blanc. On va le rajouter tout de suite, juste avant de manger. Donc, c'est du thon frais. C'est du thon très frais. Le thon a été pêché hier. Ouais. On a récupéré ce matin. Et donc, on a fait un massalé de thon et ensuite un petit tartare de thon frais. Vous ne serez pas malade avec ça parce que le thon est hyper, hyper frais. Bravo. Eh ben, bravo. Lé bon, ok. Bon, ben, de toute façon, on vous laissera goûter et puis vous nous direz après dans un instant. Montre bien, s'il te plaît, au cas où il y a des jaloux. Il y a des jaloux ? Ah ben oui, ceux qui vont regarder. Ça n'existe pas, ça, les jaloux. Ok. Bon, bon, allez, bon, alors, ok. Gérard, il est comment, le poisson ? Très, très bon. Il est très bon. Oui, très, très bon. Tu dis ça parce que tu es gentil, que c'est moi qui ai fait. Non, au contraire. Ah bon ? C'était pas vous, là, c'est pas bon, hein ? Hein ? C'est pas vous, c'est pas bon, hein ? D'accord, alors. Ok, bah, en tout cas, merci beaucoup et bon appétit, hein ? Bon appétit. Bon appétit à tout le monde. Bon appétit. Merci. Denis, Denis Fricot, qui était avec nous aussi aujourd'hui. Cool. Big up, Kanal Austral. Allez, à bientôt. Koman i lé ? Ben, ça va. Et alors, ou la bien gouté ? Comment ? Ou la bien gouté ? Ma pou manzé, koi. Et alors, koman i lé ? Ben, c'est bon, c'est très bon, c'est moi qui ai tout fait. Excellent. Voilà, c'est ça, mi di. Ou la tout fé, ma la raté. Comment ça se fait ? Ah, ben, d'habitude, quand je fais, tu es jamais là. Hein ? Non, mais d'habitude, il faut attendre à moi. Ben oui, mais là, ou la pran le train, le train est pas venu. Ah, ben oui, le train, là, il arrive en retard. Lavé une pièce de la mécanique qui est tombée, et donc, du coup, eh ben, le train est tombé en panne, et donc, t'es arrivé en retard. Voilà, c'est ça. Voilà. Mais c'est pas grave, t'es arrivé à l'heure pour manger. Non, ben voilà. D'accord. Toujours, hein, c'est ça. C'est très bien. Ben, voilà. Eh ben, on va dire au revoir à tout le monde, alors. Ah, ben voilà. Hein ? Au revoir. Et on se retrouve la semaine prochaine. Oui, ou sinon pour une autre cuisine après. Voilà. Voilà. D'ici là, on aura le temps peut-être d'arriver. Ah, bah oui. Le train sera pas encore allé. Mais bon. Mais bon. D'accord. Allez. Lé bon. Bye. Ouais. I pé krevé lé pneu d'in trin ? Non, parske sé pa dé pneu, sa, non ? Mais on entend très rarement ce genre de choses. Très rarement. Lé bon, d'accord, alors. Lé bon. Allez, à la semaine prochaine. À la semaine prochaine.